1916 оной февралиин 15-да Буряадай мэдээжэ поэт, прозаик, драматург, публицист, Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда хабаадагша болон буряад романай үндэһэ һуури табигша Жамса Тумунович Тумуновай түрэһөөр 110 жэл гүйсэбэ. Энэ ехэ удха шанартай үдэртэ дашарамдуулан, Уласай үндэһэтэнэй номой санда Жамса Тумуновай дурасхаалай уран һайханай үдэшэ үнгэрөө. Жамса Тумунов гээшэмнай совет үедэ манай буряад зондо, арад зондо ехэ хүндэтэй уран зохёолшо юм. Уран зохёол гээшэмнай мүнөө нэгэ жаахан юм ха юм даа. Нэгэ хүсэтэй хүндэ уншагдашагүй юм зүйл болоод байна. Тиигээд шан мүнөө энэ үндэ ой баяртай ерээд, дурасхаалынь яажа хадаа ехэ сэдьхэлдэ ехэ зохид байна лэ даа. Энэ дурасхаалай үдэшэдэ уран зохёолдо дуратайшуул, оюутад, уран зохёолшодой холбооной гэшүүд болон бусад айлшад суглараа. Мүн лэ энэ хэмжээ ябуулгада олоной анхаралда номуудай үзэсхэлэн дэлгэгдэһэн байна. Эгээ түрүүшын роман, «Ехын гарай» уран зохёол роман, «Нойрһоо һэриһэн тала» гэһэн роман бэшэжэ, аргагүй ехэ тэрэ үедэ газар хахалһан даляар, шэнэ газар хахалһан даляар буряадай уран зохёолдо өөрын онсо һуури эзэлһэн юм. Энэ романиинь би үнгэрөөшэ намар уншаһан байнаб. Яһала һайшаагдаһан роман байна. Тиигээд ямар юумэ ойлгооб, өөртөө ойлгожо абааб гэхэдэ гү, ямар тиижэ буряад арадтамнай яажа тэмсэлдэ бодооб, яажа тэрэ хубисхал тухай, яажа хубисхалай юу руу өөрынгөө хубиие оруулааб гэжэ ойлгоһон байнаб. 1955 ондо уран зохёолшын наһа бараһаншье һаа, номуудынь уншагшадай зүрхэ сэдьхэлдэ мүнөөшье хүрэтэр дүтэ байдаг. Тэрэ юрын классик бэшэ, харин бүхы үенүүдэй залуу авторнуудта ёһотой һурган хүмүүжүүлэгшэнь болодог. Жамса Тумуновай табиһан һууриин ашаар буряад уран зохёол эдэбхитэйгээр хүгжэһэн юм. Даша Шархунаев, Валерий Дамбаев, Буряад ТВ. Хурамхаан һууринда заншалта болоһон аймагай захиргаанай толгойлогшын кубок гэһэн гар бүмбэгөөр улас түрын мүрысөөн эрэшүүлэй болон эхэнэрнүүдэй командануудай дунда үндэр хэмжээндэ үнгэрбэ. Энэ турнирнай уже наймадахи жэлээ боложо байна. Түрүүшээр абахадаа энэ турнирнай только гансахан эрэ хүнүүдэй, мужских команда байгаа. Тиигээд нааданһаань эхилээд бидэ женскэ оруулаабди. Тэрэ һанаан, просьбань байгаа, женщин тоже хараха, яаха, участвовать болохо гэжэ. Тиигээд түрүүшээр энэ Владислав Викторович Сультимов толгойлогшо, глава байхадаа, энэ турнир инициатива гаргаад эхилээн. Тус мүрысөөн Хурамхаанай, Захааминай, Ивалгын, Баргажанай аймагуудай, Буряад Уласай хүдөө ажахын академиин, улас түрын багшанарай колледжын командануудые суглуулаа. 10 басагад ерээ, хэлэхэдээ, бидэшни удаан залуу басагад, шэнэ команда гэжэ ерээбди. Энэ кубокто ерэхэдээ первый, нэгэ дахин часть принимал уже намда. Тиигээд басаганай первое место группа соонь гараа, Сотник уже командтай би шанга тулгадаабди. Это интересная игра была гэжэ хэлэхэ һанаабди. Тиигээд юу хэлэхэ һанаабди гэхэдээ, тиигээд первое место абаад ябаха һанаабди. Һанаатай байна. Һанаатай байна. Хурамхаанай аймагта гар бүмбэгөөр элдэб мүрысөөнүүд үнгэрэгдэжэл байдаг. Энэ зүйлөөр аймаг дотор тамиршадһаа шанга һургуули бүридхэгдэнхэй. Тиимэһээ нютагай тамиршад үндэр хэмжээнэй бэлэдхэлтэй байһан дээрэһээ уласай болон нютаг можыншье мүрысөөнүүдтэ шалгаржал байдаг. Мүнөөдэрэймнай мүрысөөн ехэ һайн үнгэржэ байна. Ехэ олон Буряад аймагаймнай команданууд суглараад байна. Тиигээд зургаан эхэнэрнүүдэй команданууд и найман эрэшүүл команданууд суглараад байна. Тиигээд турнирнай ехэ һайн үнгэржэ байна. Энэ турнирнай жэл бүхэндэ болодог. Олон шанга тамиршадые суглуулдаг. Мүрысөөнэй дүнгүүдээр Хурамхаанай эрэшүүлэй болон эхэнэрнүүдэй команданууд түрүү һуури эзэлээ. Тэдэнэр иимэ эсэстэ ерэхын тула командын нэгэдэл, хүсэл, урма зориг ба сэдьхэл хүдэлгэмэ наада харуулжа шадаа. Александр Цыренов, Нима Раднаев, Буряад ТВ, Хурамхаанай аймагһаа.